Сӕм цырцытыл афӕлгӕст национ телекомпани Ирыстоны эфиры Гогаты Марат мӕ ном ӕмӕ цыбырӕй хабӕртты тыххӕй. Доны фарс Лезгор ӕмӕ Къуымбылтӕй цӕрджытӕ фӕдис кӕнынц, соса фӕндагимӕ сӕ цы хид бӕтты, уый кӕд ныккӕлдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Кӕд ма афтӕ уыдзӕн, бӕрнон адӕм дзуапп радтой. Цӕгат Ирыстоны парахат кӕны хицӕн аивадон дӕсныйад граффити. Йӕ архайджытӕ уынгты алы рӕтты ныв кӕнынмӕ фесты. Цы сӕ разӕнгард кӕны, радзурдзыстӕм ӕй. Фидар хӕлардзинад ӕмӕ ӕгӕрон ахастдзинад адӕмыхӕттыты хсӕн. Ахӕм нысанимӕ Дзӕуджыхъӕуы байгом фестиваль «Маяки дружбы». Ӕгас Уӕрӕсейы студенттӕ сӕ фӕндаг кӕнынц нӕ республикӕмӕ. Сӕдӕазы абон бӕрӕг кӕны паддзахадон уагдӕтты кусджыты профцӕдис. Нӕ республикӕйы бӕрӕгбоны кадӕн сарӕзтой кадджын мадзӕлттӕ. Кусджытӕн арфӕтимӕ ӕрбацыд нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Хуыздӕрты схорзӕхджын кодта кады гӕххӕттытӕй. Сӕ иу ӕппӕтуӕрӕсеон профцӕдисы сӕрдар Николай Водянов дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ профцӕдисы сӕйраг хӕс у паддзахадон уагдӕтты кусджыты ӕдасдзинадмӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинадмӕ цӕст дарын. У нас у всех, у органов госвласти, всех уровней и у профсоюзов различных уровней задача одна – это социальное благополучие граждан. И дай нам Бог здоровья и сил решать эффективно эту задачу. С праздником вас, дорогие друзья, и мирного неба над головой! Год для нас знаменательный. Ацы аз махӕн бӕрӕгбон у, нӕ профсоюзы сӕххӕст 100 азы, фӕзынди та 1910 азы. Архайӕм Конституцимӕ гӕсгӕ, профсоюзы закъонтӕм гӕсгӕ. Кӕд истӕмӕй тыхсут, исчи уӕ хъыгдары, уӕ куысты домӕнтӕ уӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц, растыл сӕ нӕ нымайут, уӕд ӕрбацӕут махмӕ, профсоюзмӕ. Мах уын бартӕ бахъахъхъӕндзыстӕм. Абон Иры Стыр Ныхасы уӕнгтӕ фембӕлдысты промышленнон районы цӕрджытимӕ. Ӕмбырд сарӕзтой районы префектурӕйы. Мадзал сӕйраг нысан ирон адӕмы раз цы ахсджиаг фарстатӕ лӕууы, уыдоныл бакусын. Ирон ӕвзаг, культурӕ ӕмӕ традицитӕ бахъахъхъӕнын сӕйраг фарстатӕй иу. Ӕмбырд ӕрныхас кодтой сӕ дарддӕры куысты нысантыл ӕмӕ сыл куыд кусын хъӕуы, ууыл. Лӕмбынӕг ӕркастысты рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладмӕ дӕр. Мӕты ӕфтауы мадӕлон ӕвзаджы уавӕр. Иронау дзурын кӕстӕрты хъуамӕ ахуыр кӕной канд скъолаты нӕ, фӕлӕ хӕдзары сӕ ныййарджытӕ. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ абон Иры Стыр Ныхасы уӕнгтӕ сӕ фарстатыл тыххӕй ӕрдзырдтой, уыдонмӕ лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсдзысты дыууын фӕндзӕм августы Стыр Ныхасы радон ӕмбырды Цхинвалы. Мах хъӕуы национ фарстатӕн сӕ тӕккӕ ахсджиагдӕр ӕмӕ сӕ тӕккӕ рӕбинагдӕр, нӕ бындурондӕр чи, уыдон цӕмӕй лыг цӕуой. Мӕ уыдонӕй сӕйрагдӕр цы у, фыццаджыдӕр ирон адӕмӕн цӕмӕй сомбон уа. Мӕ уыцы сомбон та сты нӕ кӕстӕртӕ. Ахуыр ӕмӕ хъомылад уый иу, фӕлӕ уыдонӕн хъӕуы аразын царды уавӕртӕ. Царды уавӕртӕ. Мӕ уыдон сты баст экономикӕимӕ дӕр, культурӕимӕ дӕр, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынимӕ дӕр, ахуырадимӕ дӕр ма афтӕ дарддӕр. Ныртӕккӕ та цы кадртӕ фендзыстут, уыдоны ӕвдыст цӕуы Мацутӕмӕ фӕндаг. Растдӕр зӕгъгӕйӕ ма дзы цы баззад, уый. Дон фӕндаг бахордта. Дыууӕ азы размӕ Ӕрӕфы районы Мацутӕмӕ цы фӕндаг скодтой, уый дысон донивыл тынг бахъыгдардта. Къӕвдаты аххосӕй лӕсӕнтӕ ахастой фӕндаджы уӕллаг цъар. Ныртӕккӕ йыл ацӕуӕн ис ӕрмӕстдӕр сӕрмагонд техникӕйыл. Мацутӕмӕ хӕдтулгӕтӕ цӕуынц Задӕлескмӕ фӕндагыл. Фӕндаджы уавӕрмӕ дарддӕр нӕ хъус дардзыстӕм, ныр та уал уӕ зонгӕ кӕнӕм республикӕйы нӕ хабӕрттимӕ. Сӕ фыдыуӕзӕгмӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхын куыд рабӕрӕг ис, афтӕ бирӕты фӕнды. Ууыл дзурӕг у а фӕстаг рӕстӕг хохаг хъӕутӕ Доныфарс, Лезгор ӕмӕ Къуымбылтӕй зӕххытӕ хӕдзар самайын ӕмӕ ам ӕрцӕрыны нысанимӕ кӕй ӕлхӕнынц, уый. Уӕдӕ хӕхбӕсты уӕлвӕзтӕм арӕзтадон ӕрмӕджытӕ сласын ӕнцон нӕу. Уый та уый тыххӕй ӕмӕ хъӕуты сӕйраг фӕндагимӕ цы хид бӕтты, уый заууатмӕ ӕрцыд. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, хид машинӕйы нӕ, фӕлӕ адӕймаджы уӕзӕн дӕр зынтӕй фӕразы. Районы хицауад объект цалцӕггӕнӕн куыстытӕм бавналдзӕн ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Алы бон дӕр тӕрсгӕйӕ, афтӕмӕй Доныфарсы цӕрджытӕ ссарынц сӕ хӕдзӕрттӕ зӕронд хидыл цӕугӕйӕ. Уӕвгӕ хид схонын дӕр тынг зын у. Дыгургомы ацы ӕртӕ хохаг хъӕутӕм ӕндӕр никуыд ис бафтӕн. Уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ сӕ уавӕрӕн быхсынц, фӕразынц, ӕндӕр гӕнӕн сын нӕй. Хъӕуты ацӕргӕ адӕм бирӕ ис. Уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хид 45 азы размӕ скодтой, цалцӕггонд та ӕрмӕстдӕр иу хатт ӕрцыдис, уый дӕр 35 азы размӕ. Хид аразгӕ дӕр ӕмӕ цалцӕг дӕр район цы хцайы фӕрӕзтӕ радих кодта, уый фӕрцы скодтой. Фӕлӕ бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕм бавналынмӕ сӕ ныфс нӕ хӕссынц, ӕхцайы фӕрӕзтӕй не ххӕссынц. Цӕрджытӕн та ацы хид сӕ риссагдӕр фарстатӕй иу у, ӕмӕ йыл ӕппыныдзух дзурын дӕр сӕ бон нал у. Хедбӕл рагӕй дӕр дзорунцӕ, ма ибӕл почти ӕз дӕр къуӕре дууӕ хатти бацӕун. Ма ибӕл невозможно цӕун. Ма ин обещать кӕнунцӕ, кӕндзӕ, фал кӕнгӕ ба в итоге ничи кӕнуй. Мӕнӕ аци хед ӕз ӕй рагӕй зонун. Ма си хъӕбӕр берӕ адӕнтӕ цардӕй. Ма фӕллигъдӕнцӕ мӕнӕ ӕма гӕсгӕ дӕр хед дӕр нӕ базудӕй ма хе уотемӕй сӕ цӕрӕнтӕ нӕ бастӕнцӕ. Цӕуӕнтӕй ма нӕ адтӕй, машини ма цӕуӕн нӕ адтӕй. Нур ба син сӕ фӕндуй ами цӕрун берети, хъӕбӕр берети фӕндуй. Фонс дарунцӕ, ма син цӕмӕй дарунцӕ фонс, еу туххӕй ба мӕнӕ хед искӕнун гъӕуй. Хъӕуты цӕрджытӕ дӕр бирӕ нӕй, нымадӕй цалдӕр хӕдзары. Фӕлӕ администрацийы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй уавӕр ивын райдыдта. Адӕмӕн фӕстӕмӕ сӕ фыдыуӕзӕгмӕ ӕрыздӕхын, хӕдзар дзы самайын у се стырдӕр бӕллиц. Ӕмӕ йӕ сӕххӕст кӕныныл дӕр бацархайиккой, фӕлӕ ацы хидыл арӕзтадон ӕрмӕджытӕ сласын ӕнцон нӕу. Кӕнӕ дӕ ӕрмӕджытӕ нӕ бахӕццӕ уыдзысты, кӕнӕ та дӕхӕдӕг. Чи хед цӕуй Лезгорӕмӕ, Къумбултӕмӕ ма Донифарсмӕ. Хед зӕрондӕй, хед цалцӕг кӕнуйнагӕй, кудӕй фӕйдтайтӕ уӕхуӕдтӕ, уотемӕй ма хъӕбӕр ибӕл район дӕр ӕма мах дӕр байархайдтан, цӕмӕй ӕй райдайонцӕ цалцӕг кӕнун. Нӕ зӕрдӕ дарӕн ма нӕ хед ку срӕвдзӕуа, уӕд адӕмӕй ӕрбаздӕхун ке фӕндуй, етӕ дӕр фӕстӕмӕ ка ӕрбаздӕхдзӕй, ка фулдӕр нӕмӕ цӕугутӕ уодзӕй. Администрацийы сын уавӕр ӕнӕзонгӕ нӕу, уӕдӕ цӕрджыты хъастмӕ дӕр куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсынц. Фӕлӕ сӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕй нӕй, уый тыххӕй хъуыддаг къуылымпы кӕны. Фӕлӕ ныр ныфс фӕзынди, уавӕр хуыздӕрдӕм аивдзӕн. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕм хъуамӕ бавналой, ӕхца та бынӕттон фӕндаггон фондӕй райсдзысты. Хедмӕ ӕрбацудан ма рагӕй дзорунцӕ адӕн дӕр, фӕндуй сӕ фӕстӕмӕ ӕрбацӕун гъӕумӕ, фӕндуй сӕ хӕдзӕртти байархайун. Фал син нӕ уайуй, ма мӕнӕ бацӕунмӕ мост ка ну, хъӕбӕр лӕгъуз состоянии. Ма адӕн дӕр нӕмӕ цӕунцӕ, нӕхуӕдтӕ дӕр инӕн фӕсӕмӕ кӕсӕнӕдтӕмӕ дӕр, хедтӕмӕ дӕр ма хъӕбӕр лӕгъуз состоянии хед ба хъӕбӕр лӕгъуз. Ма барӕвджитӕ кӕнӕн, зӕгъгӕ, ачи анз байбол унаффӕ кодтан. Вроде бы Хуцауи фӕрци уайуй нин, ма ачи анз рӕвдзӕ кӕнджинан. Еу мӕйӕ ма ӕрдӕг, дууӕ мӕйемӕ максимум байрӕвдзӕ кӕнджинан. Хид саразыны проект уал ныллӕууыд ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ бафыссыныл, куыстыты план дӕр цӕттӕ. Аразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ цалдӕр мӕйы фӕстӕ ам фӕзындзӕн ног хид. Уӕд бынӕттон цӕрджытӕ ӕдасӕй хиздзысты цӕугӕдоны сӕрты. Уыимӕ сын сӕ фыдыуӕзӕгмӕ цӕуын дӕр ныр уӕлдай ӕхсызгон уыдзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алан, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ацы аз фадат фӕзынд мадӕлон капиталӕй алы мӕй дӕр фиддонтӕ исын. Цӕгат Ирыстоны сӕ бӕрц у 9382 сомы. Ахӕм хуызы ӕххуыс нӕ республикӕйы исынц 49 бинонтӕ. Авдӕй та ныртӕккӕ рады лӕууынц. Фӕлӕ ахӕм ӕххуыс се ппӕтӕн дӕр не мбӕлы. Ӕрмӕст йӕ ӕфтиаг фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕры бӕрцӕй иу ӕмӕ ӕрдӕг хатты фылдӕр кӕмӕн нӕу, ахӕм бинонтӕн. Домӕнтӕн дзуапп дӕттут ӕви нӕ, уый базонӕн ис Уӕрӕсейы пенсион фонды официалон сайты, кӕнӕ та регионалон хайады ӕмӕ алы бирӕвӕрсыг центры. Выплата осуществляется в течение Ӕхцайы ӕххуыс фидынц, цалынмӕ ноггуырд сывӕллоныл афӕдз ӕмӕ ӕрдӕг нӕ сыххӕст ис, уӕдмӕ. Фӕлӕ ма ацы хъуыддаджы ахсджиаг уый у, ӕмӕ мад 6 мӕйы ӕмгъуыдмӕ гӕххӕттытӕ куы бадӕтта, уӕд ма ноджыдӕр фиддзысты. Ома, сывӕллон цы бон райгуырд, уыцы бонӕй. Мад хъӕугӕ гӕххӕттытӕ кӕд ӕрбахӕсса, фиддонтӕ йын уыцы бонӕй фӕстӕмӕ ӕмбӕлынц. Сывӕллӕтты лагерь «Металлургыл» сӕххӕст 55 азы. Куырттаты комы сӕ улӕфӕн бонтӕ ӕрвылаз арвитынц цыппар сменӕй, 500 сывӕллонӕй фылдӕр. Ӕрбынат кӕнынц Цӕгат Ирыстоны рӕсугъддӕр кӕмттӕй иуы. Сыгъдӕг уӕлдӕф ӕмӕ хӕрзад хӕринӕгтӕ. Абон та ма бӕрӕгбоны концерт дӕр. Ӕрцыдысты сӕм нӕ республикӕйы зындгонддӕр артисттӕ. Циндзинады мадзӕлттӕ куыд ацыдысты, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Почему шагаем вместе? Вместе жить нам интересней, жизни мы веселой рады, не страшны нам все преграды. Металлурджы ӕцӕгӕйдӕр ӕнӕкӕрон циндзинад. Афтӕ алы бон дӕр, абон та уӕлдайдӕр. 55 азы юбилеймӕ сӕхи иттӕг хорз бацӕттӕ кодтой. 10 къорды иумӕ ӕрбамбырд сты, бавнӕлдтой ӕмӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисаг равдыст. Фыццаг акафыдысты Симд. Уый фӕстӕ сӕ алчидӕр йӕ курдиат сценӕйыл равдыста. Тынг зӕрдиагӕй абоны бонмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, ӕрбадзинӕм тынг рӕсугъд уазджытӕ. Нӕ сывӕллӕттӕ дӕр уыдысты тынг рӕсугъд. Ӕмӕ мӕнӕ ӕрдзы бӕстӕмӕ дӕр кӕсут. Алы ран дӕр уары, махмӕ нӕ уары. Хуыцау нӕ бирӕ уарзы. Сывӕллӕттимӕ иумӕ бӕрӕгбоны мадзӕлтты архайынц нӕ республикӕйы зындгонд артисттӕ. Уазӕгуаты ӕрцыдысты завод «Электроцинчы» ӕмӕ «Победит-ы» разамонджытӕ, стӕй республикӕйы хицауад дӕр. Уыдон сывӕллӕттӕн бӕрӕгбоны фӕдыл раарфӕ кодтой, уӕдӕ афтид къухӕй дӕр не рбацыдысты. Лагерӕн балӕвар кодтой ноутбук, къамисӕн аппарат, чингуытӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр цыдӕртӕ. Сывӕллӕттӕм чи кӕсы, уыцы адӕм дӕр тынг зӕрдиагӕй кусынц сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ цӕуы, мӕнӕ сӕ хъӕлдзӕг худт, сӕ хъӕлдзӕг хъазт зӕрдӕ барухс вӕййы. Абон тынг дзӕбӕх рацыдысты мӕнӕ уазджыты размӕ, сӕхи равдыстой, цин кӕнынц, мӕ хистӕртӕ сыл цин кӕнынц, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕм абон мах нӕ цӕст куы нӕ фӕдарӕм, куы нӕ схъомыл кӕнӕм, уӕд райсом нӕ Ирыстоны фидӕн дӕр, нӕ Уӕрӕсейы фидӕн дӕр бӕллиццаг нӕ уыдзӕн. Медиакэмп ӕрыгон журналисттӕн ӕрхъуыды кодта. Ам улӕфынц 2 азы. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ам цы уынынц, уыдон сӕм тынг цымыдисаг кӕсынц. Уӕлдайдӕр та сӕ бон фӕлтӕрдджын специалисттимӕ ныхас кӕнын кӕй у ӕмӕ сын амынддзинӕдтӕ кӕй дӕттынц, уый. Ахуыртӕй фӕстӕмӕ ма сывӕллӕттӕ улӕфгӕ дӕр кӕнынц. Райсомӕй раджы фестынц ӕмӕ ӕнӕхъӕн бон алыхуызон мадзӕлтты сӕхи ирхӕфсынц. Мах хъазӕм пионерболӕй чызджытӕ, лӕппутӕ та баскетболӕй хъазынц, соревнованитӕ дзы вӕййы. Мӕ бассейны нӕхи найӕм райсомӕй. Ӕз уже дыккаг хатт бахаудтӕн медиакэмп, лагерь медиакэмп. Мах ам ахуыр кӕнынц, куыд хъӕуы къамтӕ исын, газет куыд хъӕуы фыссын, мӕ камерӕйы куыд хъуамӕ исӕм. 55 азмӕ металлурджы 10 фӕлтӕрӕй фылдӕр уыдысты. Алы сӕрды дӕр дзы сӕ фӕллад уадзынмӕ сӕмбырд вӕййынц 800 сывӕллоны. Ацы аз ма уыдзӕн 4-ӕм фӕлтӕр дӕр. Байгом уыдзӕн 12 августы. Иу иннӕмӕй хуыздӕр ӕмӕ цымыдисаг мадзӕлттӕ нырма разӕй сты. Зыхъуаты Жанна, Джиголаты Карина, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Куыстдӕттыны комитеты хардзӕй фысымуӕтты хицӕутты бон у сӕ кусджыты ахуырмӕ лӕвар арвитын. Цӕмӕй сӕ дӕсныйадыл бакусой, уый тыххӕй. Ахуыр кӕндзысты университетты ӕмӕ астӕуккаг профессионалон ахуыргӕнӕндӕтты. Ахуыртыл схардз кӕндзысты 30 милуан соммӕ хӕстӕг. Ахуыры фӕстӕ кусджытӕн ратдзысты ӕмбӕлгӕ бардӕттӕг гӕххӕттытӕ. Программӕйы ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдоны хъӕуы курдиат бадӕттын. Ахӕм ахуырты нысан та у нӕ бӕстӕйы туризм, йӕ фӕлгӕты та фысымуӕтты куыст фӕхуыздӕр кӕнын. Каждая гостиница должна будет пройти Алы фысымуаты минӕвӕрттӕ дӕр хъуамӕ ацӕуой ацы курсытӕм, цӕмӕй райсой категори. Сӕ бон куы нӕ бауа, уӕд сын кусыны бар нӕ уыдзӕн. Программӕ аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ алы куыстдӕттӕг дӕр йӕ кусджыты тыххӕй хъуамӕ бацӕттӕ кӕна информаци, чи у, цас кусы, цавӕр ахуырад райста, цавӕр квалификаци йӕм ис, уый ӕмӕ ӕндӕр. Граффити кӕнӕ уынджы аивад кӕй хонынц, уый Дзӕуджыхъӕуы уынгты сарӕх. Фӕлӕ сфӕлдыстадон куыст кӕнгӕйӕ ӕрмдӕсныты хъӕуы уагӕвӕрд сыххӕст кӕнын. Ныв хъуамӕ вандализмыл нымад ма рцӕуа. Стрит-арт чи уарзы, уыдон хъуамӕ ӕххӕст кӕной сӕрмагонд домӕнтӕ. Цавӕртӕ, уый базондзыстут нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Мамсыраты Хаджумары портрет йӕ ном цы уынг хӕссы, уым йӕ хуыз скалдта. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн йӕ сурӕт у дӕнцӕджы хуызӕн. Национ хъайтары ныв ам цалдӕр мӕйы размӕ фӕзынд. Скодтой йӕ армдӕсныты ӕрмадз порталы нывгӕнджытӕ. Семӕ ӕмзонд чи у, уыдон дӕр сӕм фӕкастысты. Бӕстыхайы къултӕ ӕмӕ быру саив кодтой патриотон символикӕйӕ. Сӕ куыстӕн та сын аргъ скодтой Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ граффити хъуамӕ уа цымыдисаг, хъӕлдзӕг, кӕнӕ ӕндӕр исты хъуыды ӕмӕ мидис хӕсса. Граффити аивадӕй адӕймаджы зӕрдӕ райы. Къулӕн йӕ хуыз аив куы нӕ уа, уӕд дзы фӕлтау граффити уӕд. Фӕстаг азты стрит-артӕй чи архайы, уыцы нывгӕнджытӕн Дзӕуджыхъӕу хорз фӕзуат сси. Национ символикӕимӕ ирд ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыстытӕ горӕты уынгты арӕх фенӕн ис. Курдиатджын адӕмӕн дзы стыр авналӕнтӕ ис. Фӕсивӕды хъӕппӕрис хорз у, фӕлӕ кӕсын хъӕуы нывгӕнджыты сфӕлдыстадмӕ дӕр, зӕгъынц Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон администрацийы. Ныв кӕнынӕн ис сӕрмагонд домӕнтӕ ӕмӕ сӕ хъӕуы ӕххӕст кӕнын. Фыццаджыдӕр ныв ныффыссын курдиат горӕты администрацимӕ. Уыцы гӕххӕттытимӕ бадӕттын эскиз. Хъуамӕ закъон ма хала, экстремизм ӕмӕ дзы рекламӕ куыд нӕ уа, афтӕ. Ӕмӕ кӕд ӕппӕт домӕнтӕн дӕр дзуапп дӕтты, уӕд авторы уарзон куыст фӕзындзӕн горӕты уынгтӕй иуы. Йӕ ахорӕнтӕй горӕты уынгтӕ барӕсугъд кӕнын кӕй фӕнды, уыдон иу ӕмӕ дыууӕ не сты, зӕгъынц специалисттӕ. Нывгӕнджыты ӕрбахонӕм ӕмӕ семӕ бӕстонӕй фӕныхас кӕнӕм, бамбарын сын кӕнӕм, бирӕфатерон хӕдзары цӕрджытӕ нывимӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг сразы уой, закъон куыд амоны, афтӕ. Бузныг мӕ зӕгъын фӕнды хъӕппӕрисджын фӕсивӕдӕн, сӕ истори чи нӕ рох кӕны ӕмӕ йӕ граффитийы хуызы адӕмы размӕ чи хӕссы, уыдонӕн. Аивадимӕ баст фӕлгонцтимӕ ӕмрӕнхъ арӕх бырутыл фӕзынынц ӕнӕмбӕлгӕ фыстытӕ дӕр. Уый та хорз ӕвдисӕн нӕу, знаггадгӕнджытимӕ тох кӕнынц Рахизфарсы районы префектурӕйы кусджытӕ. Раст хузӕ ка ӕй, мӕнӕ Иристони нӕмӕ ка ес адӕм ке номӕй нӕ сӕрбӕрзонд дарӕн, уони уони хузтӕ ку фӕйна, уӕд ӕхцӕуӕн фӕууй. Фал мӕнӕ фал мӕнӕ читӕ финсунцӕ наркотический гъуддӕгути хабӕрттӕмӕ ка хауй, лӕгъуз хабӕрттӕмӕ ка хауй. Ес финста ба мах ӕндӕ кӕнӕн правобережный префектура, архайӕн, цӕмӕй куддӕр фӕззинунцӕ, цӕмӕй сразу рандӕ кӕнӕн. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг специалисттӕ фӕнд кӕнынц Терчы былгӕрон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ скӕнын, сахордзысты ӕнаккаг фыстытӕ дӕр. Стрит-арты хуызы чи ныв кӕны, уыдонӕн та администрацийы зӕрдӕ бавӕрдтой, дарддӕр дӕр сӕ размӕ цӕлхдуртӕ кӕй нӕ ӕвӕрдзысты, уымӕй. Брытъиаты Феликс, Ӕлбегаты Генриеттӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕфсӕнвӕндӕгты кусджытӕ цӕттӕ кӕнынц сӕ профессионалон бонмӕ. Уый агъоммӕ ацы къабазы хуыздӕр 80 кусӕджы схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Се хсӕн слесыртӕ, электриктӕ ӕмӕ инженертӕ. Бузныг сын загътой, сӕ куыст бирӕ сты зӕрдиагӕй кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Ӕнхъӕлмӕ ма сӕм кастысты зынаргъ лӕвӕрттӕ дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны ӕфсӕнвӕндӕгты къабазы 2000 адӕймагӕй фылдӕр кусы. Сӕ бӕрӕгбон Уӕрӕсейы снысан кодтой 1896 азы. Уӕд император Николай Фыццӕгӕм бафыста уынаффӕ, цӕмӕй нӕ бӕстӕйы райдайой ӕфсӕнвӕндӕгтӕ аразын. Адӕм ӕрӕмбырд сты абон мӕнӕ ВРЗ-йы клубы. Нысан кӕнынц хуыздӕр кусджыты. Мӕ мах фӕнды, цӕмӕй тынг ӕнувыддӕр каст ӕрцӕуа сомбоны. Уымӕн ӕмӕ тынг зын куыст у. Рӕуӕг куыст нӕу уый. Ӕмӕ дзы бирӕ кусджытӕй кӕдон нысангонд нӕма дӕр не рцыдысты. Мӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй уыцы кусджытӕн дӕр сӕ ном ард ӕрцӕуа. Цӕгат Ирыстоны фыццаг информацион агентад 15 регионы абон уазджытӕн равдыстой сӕ официалон сайты ног хуыз. Портал кусы 2004 азӕй. Уыцы ӕмгъуыдмӕ иу хатт йеддӕмӕ нӕ аивта. Агентады сӕйраг редактор Гобозты Еленӕ журналисттӕн куыд радзырдта, афтӕмӕй сайт нырыккон домӕнтӕн дзуапп нал лӕвӕрдта. Ивдзинӕдтӕ бахастой информацион блоктӕм ӕмӕ хабӕрттӕ куыд фыст сты, уымӕ. Сайты ног хуыз кусы дыууӕ къуырийы, уӕдмӕ йӕ федтой 400 адӕймагӕй фылдӕр. Фидар хӕлардзинад ӕмӕ ӕгӕрон ахастдзинад адӕмыхӕттыты хсӕн. Ахӕм нысанимӕ Дзӕуджыхъӕуы байгом фестиваль «Маяки дружбы». Мадзал сарӕзтой ӕртыккӕгӕм хатт. Ацы аз йӕ гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Ноджы фылдӕр адӕмӕм йе ргом здахы. Йӕ архайджытӕ сты сӕдӕгай студенттӕ ӕгас Уӕрӕсейы. Проекты фӕлгӕты сӕ сӕйраг куыст у культурон ӕмӕ историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы цыртдзӕвӕнтӕм базилын ӕмӕ сӕ бахъахъхъӕнын. Уымӕй уӕлдай ма программӕйы сты алыхуызон экскурситӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Ӕппӕт мадзӕлттӕ цӕуынц ӕртӕ къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Йӕ кӕронбӕттӕн хай та уыдзӕн Хъазаны. Здесь как раз сегодня уже присутствуют Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрхӕццӕ сты алы горӕты минӕвӕрттӕ, се хсӕн Хъалмыхъӕй, Астраханӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕсивӕдӕн тынг цымыдисаг уыдзӕн традициты тыххӕй базонын, уӕлдайдӕр та Кавказы тыххӕй. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Фылдӕр хабӕрттӕ агурут нӕ сӕрмагонд сайты интернеты Ирыстон стъӕлф ТВ-йы, стӕй социалон хуызты Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттеры ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв!